A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ifatarakkai asukkurukeng marajata ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Idi nawerengngi sunge malampe Puang Allah Ta'ala, nawereng adisingeng asalamakeng, na idi lokka maddeppu-deppungeng bacangngi yasi seji selletta iya engkai monrioloiki. Salawa pappassalama ikiringengngi lokka ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Nabi iya engkai pura rifile ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala untuk yaccueri agamana, yaccueri ampe kedona, na karena alebbirenna Nabitta. Na karena alebbirenna ampena, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Itu bentuk pengakuan langsung dari Allah. Makkeda idi tongeng tu Muhammad, mappunnangnge tongengki ampe liwe lebbina. Sining papponga tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, Bapak Ustaz yang saya hormati. Hari ini kita berkumpul di tempat ini sekaligus pengajian rutin Majelis Taklim Masjid Raya Rappang, sekaligus berkumpul di rumah salah satu saudara kita untuk membacakan surah Yasin. Orang tua yang sudah meninggal 2 tahun yang lalu, bahkan ada yang 3 tahun yang lalu, bahkan engka mopo nakkuro deretan nama di bawahnya itu maccue manettoni maufe. Iya. Jadi dua mi maufe, nafaccuei sesae maufe tofa. Bahkan wali jami'il muslimina wal muslimat. Karena doa yang dipanjatkan tette itu li ifaccue, puatta fassalama manengi, taddampengeng manengi dosana sininna to mateppe'e. Al ahya'i minhum wal amwat. Baik iya engkai mufa tuo, lebbi-lebbi fa iya engkai nakasi mate. Iya tuo nulle mufa toba, nulle mufa melo addampeng, tapi iya mate. Kalau dia terlanjur misalnya membawa dosa yang banyak, barakkana anak eppona mello duangengngi, maka muncullah ucapan yang Allah sampaikan di dalam surah Yasin, "Bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin." Itulah ucapannya orang yang ada di dalam kubur, ya engkai mufa faddimunrinna simata mello duangengngi, simata kiringengngi faddoangeng, simata kiringengngi fassidekka. Itu bima ghafara li rabbi. Kalau dia sementara dicambuk oleh Allah, sementara icalle, ibarasa ri laleng kuburu'na, tapa makkeda, "Bima ghafara li rabbi," eh malaika, magi mufappeso callaka? Na biasanna de nengka nafaja, mucalla tuttuka. Iya kan? "Bima ghafara li rabbi," gara-gara aga manengka naddampengeng Puang Allah Ta'ala? Aga jawabanna? "Bi istighfari waladika laka." Na karena barakka'na farello addampenna anakmu, anak eppomu, sumpung lolomu, laka, lokka ri iko. Wa ja'alani minal mukramin, bukan cuma dihentikan siksaannya, bukan cuma dimaafkan dosanya, tetapi wa ja'alani minal mukramin, teppa ifagellori al mukramin, ifagellori onro-onronna. Teppa ifagellori posisinna. Mungkin yang dulunya misalnya okkui kalebbonna ranaka monro, sisenna pura yello addampengeng ibacangeng Yasin, Pak, mohon maaf, kan mega to kasi seji selletta deni gaga faddimunrinna, dena gaga mengngerangi. Maka dia mendapatkan bagian doa, pole kuro'na, "Wali jami'il muslimina wal muslimat." Ya. "Wal mu'minina wal mu'minat." Kuroi monro. Tapi iya ku engka mupe faddimunrinna simata kiringengngi, "Wa ja'alani minal mukramin." Teppa ifagellori posisinna onro-onronna. Ya, riyadil jannah, lego-legona suruga. Sining tamatakki silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna akorang malebbi'e nafarengngerangiki Puang Allah Ta'ala makkedae, ye, kullu nafsin zaikatul maut. Assaleng mannyawa muki musti mateki. Maka kita ini adalah calon-calon mati. Dan harusnya kita mempersiapkan diri menghadapi kematian. Kematian tidak perlu kita takut, nasaba mage, namu maga mate tokki. Iya. Loki mitau, mitauni je namaga. Cobanna mitauki na de'na kajadiang. Mu mitauki, namu lariki. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Iyaro amatengnge mitau laddeki, yassalangi. Kala mallokaki mabbura mabela, melliki pabbura masoli. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa innahu mulaqikum." Tega tokko lo lao, tette'ko naruntu. Tette'ki sita. Iya. Maka kullu nafsin zaikatul maut. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah. Sabbaraki, Bu. Massempajaki defa niwajaki. Mappuasaki defa tu niwajaki. Ya. Tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kupi matu esso ri munri iwale sukkuki. Nah, garis bawahi, iwale sukkuku esso ri munri. Berarti ada balasan di dunia, gitu? Makanya barakkana moto massempajang tahajud, massempajang duha, mabbaca Ar-Rahman, Al-Waqiah, Yasin, ilomo-lomo iya dalle'na, tapi cedde'mi. Belum dibalas sempurna, cedde mufa. Nasaba ku loki iwaja sukku, de gaga onronna pakkamajae. Ye, de gaga onronna. Sempajang sunnata mi bawang de weddiki iwaja. Pak ku loki iwaja de gaga, tega litaro. Itu. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Ciceng miro. Dua rakami sempajang sunna subuta malebbi na iya lino lolo lise. Coba gere, bagengengi tacceddi-ceddita. Ku tegi palalu itaro. Ih, sedangkan oto mi tacceddi biasa ki, tegi ji parkir oto e. Iya kah? Oto mi ro ciddi, ku gennani dua tellu, tega na lu parkir. Pekarangan suku ko tomi. Ih, makkuni, iya ku teppa lino iyarengnge lolo lise. Maka apa yang kita rasakan sekarang, iyaro iya, iyarengngeki cedde makkukke contoh misalnya, engkana bolata tellu, otota lima, motoro 10, tana 10 hetto, ulaweng 2 kilo. Misalnya, kan cedde mupa iyaro, itu masih sedikit. Cedde iya settoni aleta sogi ladde, cedde mupa. Jadi makanya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Kupi matu esso ri munri, purapi kame lino. Nappaki wajah sukku. Di dalam kubur, ternyata engka tu cedde. Engka tona cedde narengi Puang Allah Ta'ala kuro barakkana pakkasiatta selamaki tuo. Iya ku magello i pakkasiatta, maka iyarenni onro-onro tennia pa suruga, tapi manyamenni. Ye, manyamenni naiya onro-onrota ku linoe. To? Makanya doa, ketunna doa nabacangki ustaz ta. Allahumma abdilhu daran khairan min dari. Eh, Puang, tawerengngi kasi onro-onro tau laoku, lebbi magelloi onro-onronna daripada nonroie ku linoe. Nah, itu doanya. Jadi, apa yang dia tempati di sana lebih baik daripada tempatnya di dunia. Ku magelloi pakkasianna. Iyami ku de, yasengngi masessa ku linoe, lebbi pi rejjinna paggappo na kurang. Iya. Itu. Iya ku magelloi pakkasianna, lebbi gelloi onro-onrona daripada nonroie ku linoe. Iyami ku majai, yasengngi manrasa-rasa ku lino, lebbi pi anrasa-rasanna kurang. Karena Nabi menyampaikan bahwa kubur itu, alam barzah adalah pintu gerbang menuju akhirat. Toh, pintu gerbang menuju akhirat. Iya ku kunira au manyameng, maka insya Allah lebih mudah lagi selanjutnya. Itu gambaran. Nah, tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah. Maka ini Puang Allah Ta'ala sisambungan ero ayat e. "Faman zuhziha anin nar wa udkhilil jannah faqad faza." Nigi-nigi naseng Puang Allah Ta'ala, "Faman zuhziha anin nar," maka motivasi kita hidup di dunia dua. Iyana naseng Puang Allah Ta'ala, "Faman zuhziha anin nar wa udkhilil jannah faqad faza." Nigi-nigi mullei salama'mui pole ri faccallangnge, tama'mui matu suruga, berarti ini motivasi terbesarnya dua. Faqad faza, maka dia orang yang beruntung. Iyanaro makkeda Puang Allah Ta'ala, iya kuloki mita tau saro, asal dena nicalla nulle mettama suruga tanpa dihisab, tanpa diazab, maka iyanaro yaseng tau saro. Iya kukumupa lino de mupa isse makkeda niga nasaro, niga narogi. Iya kah? Mungkin pandangan kita, pakkitatta idi tolino, iyaro yasengnge saro, megani waramparanna. Iya kah? Mungkin pandangan kita seperti itu, tapi ternyata pandangan menurut Allah bukan itu yang menjadi ukuran. Sehingga ada orang yang salah paham. Fa ammal insanu iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma iza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Ada orang yang salah paham. Nasengngi makkeda ku itimpakengngi dalle, itarokengngi mega duina ri Puang Allah Ta'ala, naseng alena pakalebbi ku Puang Allah Ta'ala. Sementara kalau dia diuji, dikurangi hartanya, dikurangi materinya, dia menganggap bahwa dia dihinakan oleh Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kalla. Bukan seperti itu. Tennia ro mancaji ukurang ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba mage, iya Puang Allah Ta'ala, mohon maaf, namu tau mabela pole ri Puang Allah Ta'ala, iya reto dalle. Innallaha azza wa jalla yu'ta dunya liman yuhibbu wa man la yuhib. Iyaro Puang Allah Ta'ala nare lino kepada orang yang dicintai dan kepada orang yang dia benci. Jadi pada-pada mabu. Tennia tu ukurang makkeda, masempo dalle bara itarimai lo duana ri Puang Allah Ta'ala, iye, belum tentu. Iya kan? Berarti makkeda, wah, mega-ega dallena, tu ipuji ro ri Puang Allah Ta'ala. Iya kasi na cicci metto ka Puang Allah Ta'ala, pak tuli anrasa-rasami taji bawang. De si segaga, si teppa-teppa bawang sa dipaccoba. Padahal justru sebaliknya. Makkeda Nabitta, "Iza ahabballahu abdan ibtalahu." Ya ku napoji Puang Allah Ta'ala seddi ata nacobai. Jadi sabbaraki icoba, ipojimi tu. Gitu. Jadi ku icobaki berarti ipojimi. Aja tasalah paham, aja takkeda nacicce ka ya Puang Allah Ta'ala. Karena kenapa? Napoji Puang Allah Ta'ala ku tuli maddarariki ku alena, tuli marelloki ku alena. Coba mohon maaf. Orang kaya minimal de'na na mega parello duanna. Mohon maaf ya, nulle de'to nakku maneng. Tapi coba kita bayangkan, aga pi je lo nello, lo mello oto kana otona. Idi dega otota tentu tuli magai puale to, kaje kasi oto. Iya kan? Iya kan? Lo mello bola, magello ni bolana, bahkan lima ni bolana, idi. Ah, lo ni maruttu bola, puang kasi selleng ka bolaku, jadi tuli melloki ku Puang Allah Ta'ala to. Masagena dalleta, tapi laissi naujingengi Puang Allah Ta'ala. Mungkin hartanya melimpah, tapi laissi modele pangujinna Puang Allah Ta'ala. Aga sih? Malasa-lasaki, makelu-keluki, ya kan? Itu juga ujian. Supaya apa? Supaya tuli mareppeki lokka ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Supaya simata ipakacaweki aleta lokka ri Puang Allah Ta'ala dengan banyak berdoa. Ya, tita gare, Bu. Bedakan di. Ya ku mega dui, kira-kira aga engka ku pikiratta? Anre, ya kan? Jokka-jokka, healing. Ho, bahasa kerenna healing, keliling-keliling. Jokka naseng maccenne-cenne. Ya, ku mega dui, Bu. Ya, ku degaga di. Amane ke be ku yulle pikkiri ku lolo ka Jakarta aga. Iya. Namu balanca ku pasala si Abu Toki pasirapi. Maka de to kalalo, mama de sennani masiji na boleh alu lesui. Mama de sennani boleh sibawa lokka jokka pengajian. Ya kan? Iya. Nah, jadi makanya, ku nacobaki Puang Allah Ta'ala, berarti napojiki Puang Allah Ta'ala, nelorengngi tuli mareppe ku alena, nelorengngi tuli mello dua. Toh? Iya ku Puang Allah Ta'ala, mohon maaf, tadi sempat saya sampaikan di masjid, tapi iya ku deni yang kalinga, mudah-mudahan yang belum dengar, saya upakabarui. Iyaro Puang Allah Ta'ala, ku nacecce seddi tau, tennia nyawana langsung nalegga. Tennia to dalle'na ikurangi. Ye, tennia to langsung yale kesehatanna, to, yale lasa. Tapi aga pale? Iya ku engka tau icecce ri Puang Allah Ta'ala, maka yang Allah cabut adalah keinginan untuk ibadah. Keinginan untuk ibadahnya ilegga. Icabu iyaro nyamenna pigau yasengnge pakkasiang. Maka berbahaya to. Maka tasadia ku tappa nacabu Puang Allah Ta'ala, tappa degaga cinnata lo massempajang. Ho, maka de najinnaki matu pagappo. Iya kan? Tappa nacabu Puang Allah Ta'ala keinginatta untuk berdoa. Pak makaraki mage, aga pi je lo wello, Puang, nangka manenni. Iya kan? Tentu pasti beda durasi doanya orang yang masih banyak butuh dengan orang yang sudah tidak membutuhkan lagi. Maka semakin besar ketergantungan kita kepada Allah, maka semakin dekatlah kita kepada Allah. Itu? Semakin dekat kita kepada Allah. Nah, penghujung ayat, maka dari Puang Allah Ta'ala, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur." Seddimi ro ayat bahasa dia, tapi engka patamba-tambana. Nah, ayat, penggalang ayat terakhir tadi, dari kullu nafsin za'iqatul maut dan seterusnya, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur." Maka di Puang Allah Ta'ala, tiadalah kehidupan dunia ini melainkan hanyalah kehidupan yang menipu. Nafaddonggo-donggoki. Iye atuo-tuongeng linoe naseng Puang Allah Ta'ala, nafaddonggo-donggomi, nabangngo-bangngoammi. Iye. Aga senna, nabelleang sanrereng. Ya, naballia sanrereng. Tege buttinna, magi niasengngi makkeda ire atuo-tuongeng linoe, naballia sanrereng. Pammulaki misalnya contoh bola. Umur nappatefu bolae, umur sudah 45. Misalnya. Berarti kalau umur 60, siaga mani sesana? 10 mani lima kafa di? Siattau yang rasa-rasa iro. Ya, mappammulaki sappa dui. 20 taung. 45 nappa tefu bola. To, nappa maddeppungeng dui e. Berarti 25 taung sappa. Ih, 10 mani lima taung lo yonroi. Mettangemmu yang rasa-rasainna. Na iya yang nyameng-nyamenginna. Coba nih gare. Ya kan? Oto. Karena oto. Tapi macuani. Nategaki tuli lollo ku macuani. Taddampengeng adi. Mabbunga-bungaki. Engkana oto tapi macuani. Biasa nana makkeda iko nana Allah. Aduh, leni jokka. Maboka. Ta tellungesso pa na iya ku pole ka jokka ma. Tellungesso pa nappa salewang pappeneddikku. Aja ni Allah. Monro mangonra bola. Otoi jokka matoi. Idi ka maki ku bola. Berhasil manenni anakta, lima anakta. Tassiddi na juta siddi tau. Nalengngi ku pale engka marengngerang. Magi nakkuro bahasaku, karena engka tomatoa pura podakka. Makkeda iyaro waseng iko nak, pa engkana anakna berhasil. Iya waseng nasaku pura ko gajiang, ngerang-ngerang tokki. Tang 500 maka sebbu. Na namana sa 50 sebbu de to gaga. Iya mi bawang nangka siku malleppei, itu pun 100 sebbu, 200 sebbu. Wih, ciceng sitaung. Tana yang rasa-rasai, ipassikola, cappu dui. Apa katennia galungnge luttu dare. Wah, sisenna berhasil i. Ure fa bene. Sitaung me dua tau kasihan nyameng-nyamengi nala tau e. Itulah dunia, itu. Pengharapannya kan makkedaki ku berhasil manenni anakku manyameng nak. Oh, mega tau ita pade tattamba me rasa-rasanna berhasil anana. Pekkogi mancaji baby sister i. Iya kan? Angaku ni barakka to kue. Taddampengeng adi mabbunga-bunga mi. Itulah realita. Weh, majjama maneng ananae. Majjama anakta, majjama manettue. Ningga nalo ngonrangi anakna. Terpaksa nenek mangonrang eppo. Mohon maaf. Makkedaki ro manyameng na matu. Wih, maneng kajena iya si kasi lo mualeng anakmu, na tengnga buna na iko manrasa-rasa ladde ka biasa. Coba nih, re. Jadi makkedaki to, ku berhasil anakku manyameng na. Wih, ternyata belum. Iyanaro nampi nakkedaki Puang Allah Taala, "Wa mal hayatud dunya illa mataul gurur." Ternyata dunia ini nabengu-bengu wattungengi. Ye, napadunggu-dungguki. Iya. Nalenni dui wijatta misalnya onaro tassiddi na juta seddi tau lima wija berarti 5 juta. Pertanyaannya, iya ku engka dita 5 juta loki magai? Akkeda wenre umroh stas, to misalnya. Ku poleni umrah, losiki magai? Makkeda wanre puji-puji, naununi alena. Iye, de tenna naununna alena iya ku nanre na puji-puji. Iya, napoleki mapparessa makkeda dottoro, matanre kolesterol ta, katoni asam urat ta, katoni gula ta. Iya kan? Aga pi kira-kira anre aga pi manyameng. Ya. Jadi meskipun uang banyak, rizki melimpah, ternyata kita tidak mampu nikmati di dunia ini. Maka kalau Allah batasi hartanya, mohon maaf, de napa tabbolo-bolongengi dalle warampara Puang Allah Taala nacammi masara. Ye. Nacammi masara. Nasaba semakin banyak harta, semakin besar beban pikiran. Ye. Weh, ceddi na bawa bola. Weh, na depa je pura kasi sari yase, yawa me bawa pura saringe. Nappiro ceddi, makani ku dua ku tellu. Tuli na nawa-nawa toni ero, iyanaro pagatti ri jangeng. Magatti maulu. Iya, beban pikiran yang terlalu itu yang tidak terpecahkan, itulah salah satu penyebab orang cepat pikun. Iya, stres. Stres mi Allah amulangenna. Ku metta stres, ujung-ujungnya pikun. Iya kan? Jadi makanya sabar ki, Bu. Toh? Naujiki Puang Allah Taala apapun bentuk ujiannya. Itu karena Allah ingin kita dekat. Jadi mudah-mudahan alhamdulillah idi nafabbarakkai umurutta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Salah satu kaya sengnge berkah, bertambahnya manfaat daripada monromi bawa bola. Iye, ku yolona televisi, ku yolona HP. Iye, sama aja. Silellung-lellung, iye. Iye, ya ku jokkaki make, coba bayangkan. Silaturahmi, makkeda Nabitta, nigi-nigi melo ilamperi assunge'na, ilomoi addallena, hubungan silaturahmi diperbaiki. Itu. Berarti, mohon maaf, kan hari ini idi bacangi Yasin tauwe. Maga na cilakatta, idi mate na demo na galoka bacangki Yasin. Na anggotana ki pabbaca Yasingnge, ya kan? Maka tradisi seperti ini ipaccuei aleta maupe. Maupe si di kampung. Karena kegiatan seperti ini membawa berkah bukan hanya untuk orang yang hadir, tapi berkahnya melimpah kepada seluruh yang ada di sekitarnya. Iya. Jadi, idi mi mabbaca Yasin, tapi ifaccue itu tauwe maupe. Karena selama engka mopa tau lima rampe-rampe lokka ri Puang Allah Ta'ala, apalagi yang kita baca adalah Asmaul Husna, aseng malebbina Puang Allah Ta'ala, maka pintu rahmah, pintu berkah dari yattaqillah yaj'al timpakang ya Puang Allah Ta'ala barakka. Lau amanu ahlul qura wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Natimpa Puang Allah Ta'ala barakka, baik pole ri langi makkutopa pole ri lino. Mungkin inilah yang sempat saya sampaikan. Terima kasih banyak atas segala perhatiannya. Mohon maaf jikalau ada kata-kata yang kurang berkenan. Terima kasih banyak atas undangannya. Terima kasih Ustaz kepada tuan rumah. Kita bersama-sama berdoa. Ada satu doa yang diajarkan, salah satu doa wali kutub, ya, doa wali kutub yang kalau kita rutin membaca doa ini, maka insya Allah kita termasuk salah satu orang yang didekatkan kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ghafir li ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ansur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma krim ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij ummata sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa ashabi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.